Hay dos formas en las que puedes colocar CSS personalizados dentro de WordPress. La primera es ir acá a apariencia, vas acá a personalizar y después de eso vas a agregar estilo CSS acá adicional en esta parte de acá. Y la otra es hacerlo por medio de code snippets, que es la forma en la que vamos a ver en este video. Es bastante sencillo, solamente tienes que añadir un fragmento de código PHP igual aquí lo que es estilo CSS y JavaScript es en la versión Pro, pero pues puedes agregarlo acá como PHP con este pequeño código que te voy a dejar en la descripción del video. Solamente tienes que pegarlo y acá vas a añadir el código CSS personalizado. Es una manera bastante rápida, una manera gratuita en la cual puedes añadir código CSS dentro de este widget o plugin, más bien dicho, de Code Snippets.